Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sa mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, xã Long Sơn, anôk prŏng dĭ Mi, plai tak êbai dĭ kdriêk kâo ngang čar Trà Vinh. Khădah mkah hŏng êa ksĭ kăn kbưi lei. Yan adiê mđiă hlơr ktang. Ƀiădah jing leh krĭng lăn čuah mbĭt hŏng klei kreh kriăng, mčeh mjing mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Nanao bi êdah klei mtah mda hlăm krĭng lăn Long Sơn. Lŏ kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng klei ƀăt siam hlăm klei mă bruă lŏ hma mơ̆ng mnuih ƀuôn sang leh anăn bi khua hmei bi juăt kral hŏng dŭm mnuih pla mjing kreh mbruă ti Long Sơn. Mơ̆ng đưm tĭng hna thŭn, mâo sa gưl mnuih ƀuôn sang đuĕ nao phă êa ksĭ hdĭp mda. Anôk kčok kru jing jai leh anăn hdĭp hŏng lăn êa dliê kmrơ̆ng mơ̆ng mnuih Việt leh anăn mnuih Khmer. Găn gao dŭm gru hbui ƀĭng, găn gao dŭm klei dleh dlan mơ̆ng yan adiê mnuih mrâo. Mnuih ƀuôn sang krĭng êa ksĭ, hlăk bi đru rŭ mkra pưk sang ala ƀuôn mdrŏng siam. Dŭm hdră bruă, mă ngăn êa ksĭ, pioh bi mčhar ai tiê, kkuh mngač kơ bruă rŭ mkra krĭng êa ksĭ, jĕ ti anôk Trà Vinh. Klei mtah mơ̆ng dliê ngăp msĭn ti krĭng jĕ êa ksĭ Trà Vinh, lŏ atăt ba hmei truh ti krĭng lăn Kbŭt Čuah, xã Long Sơn, kdriêk kâo ngang. Long Sơn ênang êđăp hlăm klei mtah siam hlăm pưk hma, mngai tak êbai. Ti anei, hŏng kiê kngan kreh kruñ mơ̆ng mnuih ba leh klei čăt jing kơ lăn ala. Mơ̆ng dŭm thŭn hŏng anei, xã Long Sơn mkŏ mjing leh klei mrâo mrang, 450 hêktar kbŭt lăn čuah jing krĭng lăn plai tak êbai. Mơ̆ng tlâo truh pă yan sa thŭn. Khi biến 450 hecta đất giồng cát thành vùng đất chuyên canh Ƀiă mnuih thâo, dŭm anôk lăn čuah thu mlu mđiă hlơr leh anăn ƀrui čhŏ hlăm yan angĭn êpŭ, jing hĕ anôk rah pla mjeh čăt agha kơ tak lăn leh anăn mkai. Dua mta mnơ̆ng pla phŭn, hruê mă dŭm pluh êbâo ton sa thŭn. Amiêt Kim Thương, mnuih Khmer ngă bruă kreh thâo hlăm alŭ mơi, xã Long Sơn, êbeh 40 thŭn plai tak lăn hlăm anôk kbŭt čuah. Mâo ngă yua mnêč mrâo kơ bruă, mă krih êa mleh hjăn, snăn 2 hêktar pă, mlih rah pla sa yan mdiê hŏng sa yan êtak, leh anăn sa yan êtak hŏng sa yan mkai, mơ̆ng amiêt mhrŏ ƀiă klei suăi, boh mnga čơr lu. Giăm anei, dŭm boh gŏ êsei pla mjing kreh mbruă msĕ si gŏ sang Amiêt Kim Thương, lŏ mâo dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hriê ƀuăn blei mjeh hbâo pruê, êa drao mgang leh anăn hruê blei mnơ̆ng. Klei mơak mơ̆ng dŭm yan boh mnga leh anăn klei đăo knang mâo mkŏ mjing ti krăn lăn kbŭt čuah mâo hĕ klei tiêr kjăp msĕ anăn. Mơak kyuadah drei ƀuh mâo ƀơ̆ng mâo ƀiă, ya mta pla mâo ƀơ̆ng sơăi, kâo mơak snăk. Ya mta kâo thâo bi hưn lač kơ mnuih ƀuôn sang, ktrâo kơ digơ̆ pioh thâo kơ mnêč rah pla. Sa thŭn Long Sơn mâo dua truh tlâo yan boh mkai. Truh yan hruê mă boh mnga, ƀuôn sang lŏ mơak mơơr hŏng dŭm boh êdeh, mâo mnuih hriê kăp blei boh mkai hlăm lŏ. Mkai pla hlăm lăn kbŭt čuah boh mnga mâo truh 19 ton sa hêktar. Mnuih hriê blei khăp boh mkai ti anei, msĕ si mnơ̆ng hing ang anôk lăn dliê kmrơ̆ng hrih jing kơ Long Sơn. Hưn thâo kơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp anei lĕ amai Lê Thị Kim Hoa, gŏ sang amai Hoa mâo 20 thŭn rah pla boh mkai. Ơ amai Hoa, mkai mơ̆ng leh pla truh kơ hruê mă boh mnga msĕ anei dŭm boh sui ơ amai? Mkai amâo mâo asăr anei hlăm brô 65 hruê, bi mkai mâo asăr 60 hruê. Hmư̆ yăl dliê ti anôk lăn kbŭt čuah anei, pla mkai ñu mdê hĭn kơ hŏng anôk mkăn, klei anei si bĕ ơ amai? Drei pla dưm eh mnơ̆ng rông ti gŭ phŭn, ti hrah mmih, mkai ti anei ăt mâo klei jăk snăk. Sĭt mnuih ƀuôn sang thâo kơ anôk lăn, hơiêng kơ lăn, snăn lăn amra jing mnơ̆ng. Ti anôk yan adiê mđiê hlơr ktang, bruă plam jing ƀrư̆ dleh dlan. Snăn mnuih drei tui duah mnêč hdĭp čiăng kơ djŏ guôp hŏng yan adiê. Ktang ksiêm duah knhuah hdĭp mnuih ƀuôn sang krĭng jĕ êa ksĭ Trà Vinh, hmei lŏ jĕ đuôm dŭm klei lač êlưih săng anei. Chúng tôi càng thấm thía chân lý giản đơn mà sâu sắc này. Ti xã Đông Hải, kdriêk Duyên Hải, čar Trà Vinh, lu boh gôi êsei ruah mnêč dŭ ƀơ̆ng jưh knang kơ êa ksĭ. Mơ̆ng dŭm gưl ênuk, mnuih ƀuôn sang gêñ mêñ kơ bruă wah jưh knang kơ lăn êa dliê kmrơ̆ng pioh hdĭp mdah. Bà con chuyên câu lưới vẫn nương tựa vào thiên nhiên để mưu sinh. Kan hbei mâo leh dlăng msĕ si hing ang mơ̆ng krĭng êa ksĭ Trà Vinh, kđeh ƀâo mngưi, mmih, leh anăn klang êun. Kan mtah mra mâo mkra lu mtam mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk. Kan hbei krô jing leh mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk kơ tue nguê kreh ƀơ̆ng. Snăn mnuih ƀuôn sang Đông Hải thâo nik knhuah hdĭp mơ̆ng djuê kan anei, msĕ mơh mnêč hiu mă kan amâo mâo tuč djuê mjeh. Khă yan dhŭng amâodah yan mklăk, bruă hiu mă hlăm êa ba wĭt leh kơ mnuih ƀuôn sang ênoh ba wĭt hơĭt kjăp. Gŏ sang ayŏng Trịnh Văn Nhân jing sa hlăm 50 boh gôi êsei hlăm alŭ Ñuăl dŭm gưl ênuk hdĭp hŏng bruă hiu mă kan hbei. Êbeh 30 thŭn ngă bruă hŏng ayŏng Nhân, sa hlăm blư̆ nao phưi Ñuăl khă suăi ƀiădah mơak. Klei hdĭp mguôp mbĭt hŏng klei khăp hơiêng kơ êa ksĭ, snăn mhrŏ klei dleh dlan suăi êmăn. Drei hiu mă dŭm boh kbưi mra mâo kan ơ ayŏng Nhân? Kâo hiu hlăm brô 10 hải lý. 10 hải lý čiăng dŭm 18 kilômet. Hiu hlăm sa hruê amâodah đăm mlam? Hiu hlăm sa hruê mâo mơh, đăm mlam mâo mơh. Tui leh si mdê gưl hiu tơ kan lu wĭt ưm, bi tơ kan ƀiă dôk đăm mlam. Bruă anei mâo ênoh ba wĭt hơĭt kjăp mơh kơ gŏ sang mnuih ƀuôn sang hĕ ayŏng? Bruă anei ƀuh hơĭt kjăp mơh, amâo mâo ôh bruă mă mkăn msĕ hŏng bruă hiu mă kan hbei anei. Hruê djŏ mâo lu 2 truh 300 ký, đa 80 ký mâo mơh. Tơ êmăn mdei hĕ mâo 1 truh 2 hruê leh anăn lŏ nao. Xã Đông Hải, kdriêk Duyên Hải, čar Trà Vinh, lŏ hing ang hŏng bruă kdrang hlăm êa ksĭ. Dŭm boh gôi êsei hdĭp hŏng bruă anei lu êdi ti alŭ Động Cao. Gưl êa hrŏ, hriê ti alŭ Động Cao, drei mra ƀuh phung mniê mnuih khua mduôn phung hđeh păr kdăr hŏng bruă kah ruah, mkra doh hdăng kan leh anăn mơ̆ng kdrang pô kan krah êa. Kyua čiăng kơ thâo bruă anei si bĕ klei suăi êmăn, hmei mjhar kơ sa boh gôi êsei mâo tlâo ênuk gưl mă bruă mkra kdrang pŭ Ñuăl hŏng dŭm klei iêu mbĭt. Giăm 3 mmông aguah, alŭ đei mngač pui. Djăp mta bruă leh mâo prăp êmiêt mơ̆ng tlam hruê êlâo, snăn êbeh 30 mnĭt, êgao mran hmei mra phŭn nao. Yan angĭn yŭ dhŭng, kdrang krah êa mâo ruh mđuĕ hĕ ti hang, ƀiădah mă kan yan angĭn mklăk. Snăn adiê ka mngač, hmei truh leh ti kdrang Ñuăl. Bruă mmông anei mơ̆ng mnuih mgăt leh anăn tlâo čô găp dôk mnăm êa čê, guôn êa hrŏ hĭn. Ară anei mơh, hmei gơ̆ thâo hĕ mnuih ƀuôn sang nao phă êa ksĭ ưm kyua huĭ êa hrŏ. Mran amâo mâo dưi găn bah hang ksĭ lu êa hlŭ. Mran ƀrư̆ jĕ hŏng kdrang Ñuăl, hmei ƀuh klă bruă mă mơ̆ng dŭm mnuih mâo iêu găp pưk. Dŭm boh pưk mơ̆ng kbưi dlăng msĕ si điêt hĭn, ƀiădah klă êdi anăn lĕ anôk đih đăm kơ dua čô mnuih. Êlâo kơ grăp mran tuh, snăn găp pưk bi ktŭng klei ti mbah ƀăng Ñuăl. Mnuih hlăm anei iêu lĕ hroh Ñuăl. Nanao snăn bruă hruê mă mơ̆ng digơ̆ bi kdrĭp hŏng klei juăt mưng. Mnuih mkra Ñuăl krah êa ti Duyên Hải, Trà Vinh, mâo lu kdrêč kah roh kan hdăng mâo hruê mă. Hlăm anăn, khăng mâo năm bah ƀăng Ñuăl, snăn găp pưk mâo mbha dua ƀăng leh anăn digơ̆ mă kơ pô êlâo. Yap knŏng găp đĭ mran hlăm sa blư̆ hiu mâo mbha sa mkrah mbah ƀăng Ñuăl. Sĭt ya hruê đĭ dlông, hmei mĭndah mnuih hiu mă kan hdăng suăi êmăn yơh. Ƀiădah amâo mâo djŏ snăn ôh. Ktang ƀuh mbah ƀăng Ñuăl jơr lu, snăn digơ̆ ktang hơ̆k mơak kơ bruă. Leh tuh, găp mran amâo mâo wơr ôh ba thŭng êa êngeh leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ găp pưk. Dŭm čô mnuih sua êmani Dimi hlăm bruă mkra kdrăng ñuăl krah êa. Leh mran đuĕ, dŭm găp pưk anei amra lŏ dơ̆ng kơ bruă boh ñuăl êbhu jal. Leh anăn khă ưm amâodah mmăt, hjan amâodah mđiă, digơ̆ kăp êa đĭ prŏng pioh dưm ñuăl. Găp pưk nanao kbưi sang, knŏng ngă hŏng găp mđiă leh anăn êa kpuh yă. Yang đar khăng mâo 7 truh 10 hruê, digơ̆ mâo wĭt ti lăn hang mâo bhiâo leh anăn lŏ plăk wĭt. Bruă dưm jal krah êa suaih snăk, ƀiădah mâo leh êbeh êtuh thŭn ti krĭng lăn jia êa ksĭ anei. Kyuadah gơ̆ ba leh klei hdĭp mda trei mđao kơ dŭm gưl ênuk mnuih ƀuôn sang khăp kơ êa ksĭ. Ơ ayŏng, bruă dưm jal krah êa msĕ anei ya dŏ suaih êdi leh anăn dleh êdi. Yan angĭn mklăk gơ̆ suaih hĭn kyua êa kpuh yă lu. Yan dhŭng êa kpuh yă ƀiă. Ƀiădah mă bruă hlăk mmăt mlam. Snăn truh tit mnuih ƀuôn sang drei mjưh mdei mơh hĕ? Tơdah tit sĭt truh yan êa đĭ, drei ăt nao dưm jal msĕ yang đar mơh. Tơdah êa đĭ ƀiă, drei mdei mâo dŭm hruê đuč, drei khăp snăn yơh dưi ngă bruă. Alŭ ñuăl lang bruă jal krah êa ti Duyên Hải đĭ lar hlue mbĭt hŏng mkŏ mjing anôk hruê blei, mkra mjing mnơ̆ng hlăm êa. Êlâo adih, Dương Tiến Hải, ƀuôn phŭn ti kdriêk Trà Cú, tui duah krĭng jeh êa ksĭ mă bruă mưn. Ƀuh ti anei mâo mnơ̆ng jơr lu, ung mô̆ gơ̆ bi mĭn mkŏ mjing anôk kăp hruê blei, mkra mjing kan hdăng krô. Phŭn tlei êlâo sang kăp blei knŏng mkra hŏng kiê kngan. Klei tŭ jing ƀrư̆ ƀrư̆ đru leh amiêt Hải gĭr ktưn blei măi mkra mjing doh jăk, mâo brŏng hŭl, tôk, bi mthu, bi ăt, măi hrip angĭn. Truh ară anei, sang mnia Tiến Hải mkra mjing sa thŭn giăm 100 ton mnơ̆ng, hlăm anăn 80% hdăng krô. Hdăng krô, kan krô, hruh Tiến Hải mâo djăp anôk krĭng lăn dap krông êa Cửu Long, leh anăn hlăm siêu thị ti ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh. Hmei hlăk dôk ti sang mkra mjing hdăng krô, kan krô hlăm kdriêk Duyên Hải čar Trà Vinh. Anei lĕ ayŏng Hải pô sang. Ayŏng Hải ơi, ayŏng ngă mkra hdăng krô, kan krô mơ̆ng bĕ phŭn gơ̆? Kâo mă bruă anei mâo 30 thŭn leh. Ƀiădah mơ̆ng leh mâo anăn iêu hing ang hlăk thŭn 2008 truh ară anei. Êlâo adih, hdăng ñu êlưih. Leh drei mkra mjing hdăng krô snăn ênoh đĭ hĭn mơ̆ng 5 truh 10 blư̆. Kan hbei, phŭn adih mnuih ƀuôn sang knŏng thâo ƀơ̆ng kan mtah, ka thâo mkra mjing ôh, snăn kâo mkra pioh mjing mnơ̆ng myơr, mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng hlăm lang bruă. Kâo hruê blei ênŭm kan hdăng mnuih ƀuôn sang hiu mă, snăn ênoh ba wĭt hĭt kjăp hĭn. Mkra sang mnia ti anôk hruê mă ba kan hdăng msĕ anei, hdăng krô kan krô si bĕ klei jăk? Hdăng krô Tiến Hải mâo hruê blei mơ̆ng hdăng hlŭ leh anăn hdăng êa ksĭ. Bi kan krô hlăm Tiến Hải ruah kan mtah, kan siam pioh mkra. Êdei anăn đŭng hruh leh anăn hrip angĭn pioh krơ̆ng kjăp mnơ̆ng doh jăk amâo mâo yua êa drao. Gưl nao čuă lang jĕ êa ksĭ Trà Vinh ba leh kơ hmei lu klei jăk mơak. Mơ̆ng leh klei siam hlăm anôk kbŭt lăn êa hrŏ, truh kơ klei kreh kriăng mơ̆ng mnuih lang bruă, boh klei khăp čiăng leh anăn klei drưh kơang kơ ƀuôn sang pô. Amâo mâo sah mdrŏng ôh, ƀiădah mâo leh klei êbat siam mơ̆ng krĭng lăn jĕ êa ksĭ, jĕ đuôm hlăm ai tiê dŭm čô mnuih. Anăn yơh, phŭn mâo ya bĕ ƀuôn sang krĭng êa ksĭ Trà Vinh jing anôk jăk mơak kơ tue mơ̆ng kbưi. Dŭm klei yăl dliê mơak amra lŏ hưn mdah hlăm hdră mđung rup gưl êdei.